Аԥсны аҵеи хьӡырҳәага, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, Аԥсны ахақәиҭра зыхьӡ адҳәалоу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ижәлар дыргәаладыршәоит гәыблыла. Ажәлар иахьа абра, абри аҩыза уаҩԥсы даниз амш аҽны, ара уи мҩаԥыргоижьҭеи, адунеи иԥсахижьҭеи абас ауаа еизоит, ауаа рацәа. Ари аҩыза уаҩԥсы Аԥсны макьана уи ауаа мицкәа, ауаа рацәаны ихьеит Аԥсны, аха ари аҩыза дмаҷуп, хашҭрагь иқәым, наунагӡа ус са сгәы иаанагоит, ус дынхоит, ауаа шааиц иаауеит, аиҵбырагьы иахьа аҿар игылоугьы убригьы камыжьӡакәа, ус сгәы иаанагоит иныҟәыргап ҳәа ари аҩыза аус. Ари иҟаиҵаз рацәаӡоуп зынӡа. Ари иҟазҵаз, ирҳәоит, нас, Нестор ихаан уи абас иҟаиҵаз рҳәеит, абни иҟаиҵаз, аха ари иҟаиҵаз аҳәара мариоуп, иануҳәо. Аха аҟаҵара даара ицәгьоуп. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аԥҵаҩы Владислав Арӡынба ҳтәыла ахьӡ адунеи иахирҵәеит. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирылымшеит аԥсуа жәлар раԥхьагыла иполитика аҿаԥҽра. Владислав Григори-иԥа иажәеи иуси ижәлар рхақәиҭра иазкын, уи азы иара илшоз зегь ҟаиҵон. Убарҭқәа зегь изызҳауа абиԥарақәа ирдыруазароуп, еснагь иргәалашәозар ауп. Анцәа ду сиҳәон. Ари ныҳәа дууп ҳа ҳзы. Арыцҳара ҳанақәшәоз, ҳаҷкәынцәагьы иҭахын, ҳаргьы аиааира ҳзымгар акәын, аха аԥсаҭа лаша, абри аҩыза аҭыԥ, абри аҩыза амш, аԥшьаҭыԥ адунеи аҿы ҳәынҭқаррак иамоуп ҳәа са сыҟан. Иԥсаҭа бзиахааит, хашҭра ақәӡам ари адунеихаан, ҳажәлар рҿы наунагӡа ҳгәаҿы иаанхоит. Сара Анцәа дуӡӡа сиҳәоит, изқәа ҭыԥ ԥханы, иԥсы ҭынчны, ихы зқәиҵаз, иҵегь ԥхьаҟа ибзиахоит, аҿар бзиа шәыҟоуп, шәнапы иануп. Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу аҳаҭгәын ашҟа имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала атәыла ауааԥсыра, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аиҳабыреи ауаажәларреи рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Владислав Арӡынба иҟазшьа, иуаҩышьа, игәымшәареи ифырхаҵареи, ижәлар рызнеишьа, иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара ҳәаа амаӡамызт. Аҟазаареи аҟамзаареи, иԥсадгьыли иуаажәлари анҭагыла, иара илшеит ахачҳара ӷәӷәеи ахамеигӡареи раарԥшра ҳәа азгәарҭон игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәоз. Владислав имшалоуп иахьа зегьы аԥсуаа иҳамоу, зегь шҳамоу, уи ҳхамышҭроуп, егьа ҟаларгьы, егьа ҵыргьы, абри аҩыза данаҳхашҭ, нас зегь ҳхашҭуеит аԥсуаа. Хәыҷык, нас аветеранцәа ҳганахьала, Владислав ихьӡ, уи ҳа ҳаԥсы ҭаны иаҳхаҳаршҭӡом, аха ҳа иаҳҭахуп, ҳа ҳнеҩсангьы Аԥсны аанаҵ абри иҩызцәа рыхьӡ аазароуп, избанзар убри аҟара иџьабаа дууп. Абри игәра ҳамгазҭгьы, иажәақәа ҳарзымӡырҩызҭгьы, иахьа иҳамоу ҳамаӡамызт. Избанзар Владислав аӡәны ихала дангылаз, усҟан ицәгьан нас, ишԥасҳәари, алхра Владислав ицныҟәатәу или ҽакала ицныҟәатәу, аха ҳаргьы игәра ҳгеит, иаргьы ҳагәра игеит азыҳәаноуп Аԥсны иахьа ахьыԥшымра замоу. Агәра згоит, есымша абас ишаанхо, иахьа ишоу еиԥш. Ихьӡ камшәааит. Владислав изы аҳәара, нас, ашықәса ҵит аамышьҭахьгьы имариаӡам, избанзар ираӡаны ихәыцны уцәажәалароуп. Иара илагала иахьатәи аԥсҭазаараҿы Аԥсны ажәлар, Аԥсны жәлар, Аԥсны милаҭ алахьынҵаҿы ари иузеиҭамҳәо убасҟак аҵак дуӡӡа амоуп. Владислав дҳамамызҭгьы, аибашьра абри аҷкәынцәа, ауаԥса аҷкәынцәа абра иахьа ашьапылампылтә атурнир мҩаԥысуеит иара ихьӡала, есышықәса 16-тәи атурнир, Уаԥстәылантәи иааит, ирасҳәон абри, август 14 рзы аӷа данҳақәла, ахацәа абџьар шьҭырԥааит, ирҿагылеит. Аха Владислав дҳамамызҭгьы, аиааира ҳауӡомызт. Уи са сгәаанагароуп, схатә гәаанагароуп. Анцәа ҳамҭас дҳаиҭеит. Убри пату ақәҵатәуп, зегьы реиҳа иара дҳамаӡам иахьа, аха дҳалагылоуп агәҭаҵәҟьа, избанзар абри аԥсабара Аԥсны ахьӡ ахьынӡаҟоу, Владислав ихьӡгьы ыҟоуп, аԥсы ҭоуп, аҿар, аимадара аҿар рахь, ари аҿар ирдыруазароуп, ирхамышҭыроуп, абри рыхьӡ рыжәла шырдыруа еиԥш, рымшира шырдыруа еиԥш, абас ирдыруазароуп иахьатәи амш, иахьатәи ахаҵа иҭоурых. Зыжәлар рхьаа зхьааз, аамҭа уадаҩқәа ианырҭагыла реидкылара зылшаз, зыбжьы ҿацаӡа зыжәлар ирылыҩуаз, аԥсуа жәлар ргәыӷрақәа здырҳәалоз аполитик ҟәыӷа иарбан усзаалак ишәаны-изаны дазнеиуан. Иахьаҭахыз дыџьбаран, ианаҭахыз дгәышьҭыхган. Сара агәра шәсыргоит, агәра шәсыргоит, уи акәашара ҳара ишаҳәо. Аҟәагьы ҳгоит, ҳара Аԥсны зеигоуп, иҭарцәоит урҭ, идәықәаҳамҵар уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Уи ҳара иҟаҳҵоит. Уи иахәҭоу ҳара иаҳдыруеит, уи иахәҭоугьы ҳаԥшаауеит, иҳаԥшаахьеит. Ара ибзианы ҳҽеибаҳҭоит, уи азҵаара ҳара иҳаӡбоит. Ҭырқәтәыла данцазгьы, аԥсуаа ианеиқәшәозгьы, икәашашьа жәбахьеит, ԥсуала ишьапы иҵакны имыршәкәа, шәахәҭоу ала абас аамсҭашәала ус икәашоз уаҩ иакәын, уахьгьы дурхаргьы, асгьы дурхаргьы. Аха уи ивалар иуӡомызт уи. Уи ивалар ҳәа зысҳәо, абри иҳәынҭқар ахьӡала даҽакала иацәажәо далагар, наҟ иҟоу иага 30 миллион, 100 миллионк иаазаргьы, иара иҵегь дреиҳазшәа абас акәын дшааз иара. Уи ауп ҳа, иара иакәмызҭгьы, ҳара ҳҟалаӡомызт иахьа, абас сҳәар сҭахуп, иагьиашан сгәаанагарагьы усоуп шыҟоу, са сизыразуп, аԥсуаа зегьы убасоуп исҳәо, ирҳәо. Егьа аамҭа царгьы, акыр абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы, Аԥсны ахақәиҭра азаазгаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ кашәара ақәӡамкәа иаанхоит. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.